Kei te kitea te kāhui whetū o Matariki i te kākarauritanga o te pō, ā, ko ia te kaiārahi i ngā waka hourua e rua i tēnei wā nei, kia tae pai atu ai rāua ki te moutere o Tupuai, tō rāua taunga tuatahi i te ara ki Rapanui. Mēnā ka āwhina tonu a Tāwhirimātea i a Ngahiraka Mai Tawhiti rāua ko Te Aurere, ka tae atu rāua ki Tupuai i roto i ngā rā e whā nei. I kōrero ā-waea mai a Mahara Nicholas o Ngahiraka ki a mātou o Te Karere i te rangi nei, Hei tāna, kei te whakarite ngā kaumoana mō te taenga atu ki te moutere o Tupuai, arā, kei te whakaharatau waiata hei whakangahau i te tangata whenua. Kaha mātou i te prakati a mātou kapa haka, ko titoa ētehi waiata hou, ko ako hoki i ngā waiata tawhito nō Te Aurere, koia tētehi o ngā mahi ia rā, ia rā, kia tae pai atu ki Tupuai, kua rite mātou whakangahau i te iwi, otirā, Te whakaū i a tātou tikanga a kui mā koro mā. Kotahi wiki ngā kau moana o Ngahiraka me Te Aurere e whakatā ana ki Tupuai. Kātahi rātou ka tere ki Mangareva, ā, mai reira ki Rapanui.